Okay, maupay nga aga, guys. Ada ko ha Catbalogan CPS Station. Nga yana sa alas 6:30, November 4, 2025. Yes, adi kita ha Catbalogan CPS. Kay nadakop na po an pantulo nga nan-hold up dida may Perseveranda dida han November 1, yana po nga 2025. O, asya po ini an pantulo, nadakop kanina mga alas 2 pasado. Oo, yan, yana nga kaagahon. So, asya ini hiya. Adi na hira nga tulo. Good job an aton Catbalogan CPS, Intel ngan Invest. Okay, pakiana naton, ano, guti nga pakiana la kay ma-program la ti DJ Let. Sir. Okay. Ay, ano imo alias? Alias la. Ha? RJ. Taga diin ka man? Didi, disog kay diri nababati. Taga ano ka? Taga diin? Nunez. Aw, ikaw an diin, ha may Palanas liwat. Pareho kamo ha diin niya, taga Palanas. Magkapitbahay kamo? Dida Palanas, ano ito, barangay ano an Palanas? 5, Sitio Palanas. Sitio Palanas, Muñoz na? Oo. Muñoz pa? So, ito dida. Okay, diin ka nadakop hiton aton kapulisan? Ngada la balay. Nakada ka la iyo balay? Waray ka umiskip? Waray. Kay? Waray, sige na ni Papa na pag... Ano? Sige na ni Papa na pag-iskip para... Oo. Aw, nagsumat ka an imo kag-anak. So, an imo kag-anak an nagsiring na ayaw pag-iskip, atubanga ini nga imo ginbuhat. Naamin ka ba nga nagbuhat ka ini? Oo. Nga kaupod dira? Ini nga duha. So, ikaw daw an pinaka-leader hini dinhi nira. Ikaw an nagsumat, ikaw an nagsulusula ira para na mabuhat ini nira. Ungod ba? Pero di man. Pero Karog sidngon, nagbibinubuwa la ini hiya. Ha? Kay di ba, nasiring ka kagab-i, na, di pa may ngalimot nga nasiring ka na imo gin-ungod pagbuno-buno, kay bubun-on ka liwat niya. Kun diri ka, ano pa? Kun diri ka kumuan, in sumugot. Hiton. Pira na imo edad? 18. Ha? 18. Ikaw it pinakabata. 18. Sugad ini. Iya. Kita daw ka mga bata pa niyo, 18 pa la. Ay man im live birth. Kikita dito it live birth, ha? Bahay na bibinuwa ka la nga 18 ka. Ma-19 pa la yana, December 26. Oo, December pa gud, December ano? December 26. Oo. Ada ka pa gud it kanan mga kanan Pasko. Birthday kan Mama, Papa Jesus, tapos sugad it im kuan. Ano man iyo motibo hiton, han dida han November 1, kasi kaagahon na adto, di ba? November 1 na. O, waray ngani kamo respeto, pista't minatay, dida may Perseveranda dapit. Ano man iyo motibo hadto, han pagkadto niyo didto nga area? Ano ni motibo? Nag-aano la kamo didto? Are, nandito na lang kay. Dako an boses. Magamit to. Ha? Hubog. Hubog. Oo, may gingamit ba kamo na mga bawal nga gamot? Kay, oh, kay ba, may ipapa-medical man ngani kamo ito. Kagab-i, di ba? Nagpa-medical kamo. Ini nga duha, sanglit nakita nira didto, nakita, nag-intudlok hira didto, an ginbuno, nag-intudlok adi, an ginbuno nga babaye, Desiree. Pagkatapos niyo pag-inom, ano man, nakita niyo nga ngursunada kamo, ano niyo, buhat, istorya. Sige natin sinyas, kun mga, ako, diri ko na ito karuyag kay hubog. Isnakan, kun di, maigbaw. Maigbaw pa dapit. Paano makadto hira it masirom na mag-asawa man ito, di man la mag-uyab la. Asya ito napausahan. Masirom. May masirom. Mag-ina nga ito usa mag-asawa. Adto it masirom. Adto la didto, mag-uyab la. Kay baga nahadlok na makita. Damo ito tawo dida, ito naisnakan, naigbaw. Damo. Pero nakarami masirom. Duha la ito nakamotor ada. Kay pagdalagan ng lalaki, may kumanday nga motor nga usa. Yes, aw ano man, an iyo karuyag kay makuhaan gud hira hin kwarta. Nakuhaan ba niyo hira hin kwarta? Oo. Mga alahas. Kursunada la o pang-hold up talaga niyo? Para ano? Makakuha na rin, tas maka-cellphone ko na. May kuha na di. Nakuhaan niyo cellphone, waray liwat. Kay umato, amo ito na umato, an babayi. Sige, nanggulat an babayi, diri ko maaram, ginbunong-bunong na di. Kasi mga hubog ura-ura kamo. Nakapira naman kamo adto na irimnon, kun Red Horse ba o ano it iyo gin-inom? Emperador, upat ada. Ba? Upat. Upat nga Emperador? Amo la. Ano, ano? Amo la, Emperador la. Emperador la. Waray pinagbabawal nga gamot kay sugad hito na mga panhitabo nga bagan diretso kursunada tripping. Baga kamo ito nagpaka, diri la irimnon eh. Kaya nimo sumugad, magsugad ito sa nga tawo. Di ba? Pero hindi, ganda ka pa. Ikapira na kamo, di ba grupo kamo? Magpira ka tuig na nga magbabarkada? Ini bag-o pa la namon. Pira pa la? Ngadto na kami hin Tacloban. Sa Tacloban. Tacloban na kami nagkakilala. Pero ano niyo, amo trabaho? Construction. Pareho ngay-an kamo ini niya, dida kamo nagkilala. Construction. Tapos adi hiya, Barangay Tanod, han Muñoz. Makapira naman kamo hin manghold up didi Catbalogan? Siya pa la ito. Ha? First time pa la. Siya an kukulba kami. O, ano man ini, kaya ni, di ba? Kinsiring han imo kag-anak nga atubanga ini nga iyo ginbuhat. Okay, sige. Oo, guti-guti la adton aton na pakiana kay at least, oo, nadakop na gihapon ini nga pantulo. Oo, nga nan-hold up dida may Perseveranda. O, gigudya ba naton Catbalogan CPS Intel ngan Invest? Ngan siyempre kan supervision ni Police Lieutenant Colonel Norman D. Ala, Acting Chief of Police. Okay, tikang didi ha Catbalogan CPS Station, DJ Letinia reporting. Maupay nga aga.